Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda muda. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar dulu dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Nabi Allah, Nabi Allahu Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad, penghulu kita, wahai sahabat ditolan saudara, assalamualaikum, namulo dibaca. Adapun kami rang jolong tiba meninggalkan kampung sangai gamangnya. Anda menampu alek tulan saudara, palwala dingin gumentar latibo. Om darat tasiro badan laleno malum na kami anak muda-muda kamang-ambang pitua kami cuba ko nyampang salah tolong lelo kadorong kami tolonglah sapu. Sangkola kami anda akan dua seorang atau de mama kamanakan kontak lupa maingel lalu menjagokan itulah suruh perintah Tuhan.
Om topan singgalang jopan Arjuna kakami lawan Urang tamano di mano-mano daerah tio nagari beliau lebih tua di malam kini jo kami bana kabatan yang kaji kamadu pitua malang ko tumbuh kami radilan nanum na kami namola kala baju lata buka pitua rang mudo aduh satu biarlah mati babuan darah daripada hidup dengan anggota baik itu nantadangayo di zaman laba kini umaan dipinta yo sekanara di malam begini barakat alalai ai supan dari junjungan angkito yola ada penanyo kami kamangambang tu urito mangambang lanang pituan di mukoba asamo yo saabalo malakami sabuy apo-apo si ingajo yo kami alalai ai babon gasapat tajo oduo leka apado alim ulama namuran sai igamo okapado wali koro seorang coba aduo leka apado hadirin hadirat penonton ba asamo okapado tuan rumah delai kami alupo karikan lainyo kami samo tukang urito alandeka popan lanan singgalang nan mulo para Katamu alandeka malalande Arjuna bilangan kan aduh iyo sambui malas salam dari kami ba aduh nilai salam ai kaganti iyo nilai basilai no baso nilalai alayo Allah la ilaha illallah ya mulai Nabi Muhammad la Rasulullah la ilaha illallah
mula bapaknya Bilai Tuhan Abdullah ya mulai Allah oi namo ibunya Siti Aminah Allah Allah oi Nabi kita Negari lanya Makkah ya mulai ya mulai meninggal Nabi kita di negeri Madinah Allah begitulah mangko ke Elonyo baru buang lanyu hari lalarui Ujo nilai kami kan mengaji sapa tajo iyo karena pengajian iyo pantiang padu kita Nilai pangkala sekali dari bidang lay agamo agamula isilah mulai jokito Udah suruh anak jota kado bana di dalamnya Nilai tinggalai jokito kan mangarajo kan sajo Nilai ini pengajian Jokito iyo bau Nilai dengan yo bismillah Nilai aral jokato Nilai kolah bunyinya dari kami lada baduo Wahai saudara sagala dagang cuba pikir kalau duduk seorang nasibnya kita di zaman sekarang meramaikan agama mulai banyak anak goyang nilai mana segala tolan ikhwani oh kanalah asal kita jadi sama sebelum lahir ke bumi di rahim bunda le tampilan sunyi oh di rahim bunda le kita lah ada di situ bijo mulu kambangnya oh bijo nan satu di situ asalnya oh sama tubuh oh belum bernyawa ya oh alim mula cukup diberi Allah memakai nan surah ma anti nan taga mengikut Rasul menyembah Allah sesudah itu lay apa terjadi Ulah sampai lahir kita ke bumi itulah lupa sama sekali oh de ionyo ulah oleh setan tu bili oh tetapi itu tak guna disasa langat kota kadir daripada Allah oh sekarang lainnya kita delay sudah lay berakal oleh ka guru lay jangan iyo lah lengan delay karena lainnya ado iyo kato lainnya Tuhan iyo wa fi anfusikum delay itu lay katunyo Mano sagalo lay sidang narape maananyo itu kami patape di dalam diri kita segala umat mengapo kita adalah tidaklah demalien adapun janji kita jo Tuhan kita lah sudah berpadu padan akan mengerajukan segala
Quran le ado bakato wa akimu sholatan le tulai katonyo Di sure Al-Baqarah yoli nalanya to nene supaya kita nalaki picayo wa akimu sholatan le sudahlah tara itu adalah firman dari Tuhan yang mana Dirikan kamu iyo akan lada sembahyang dendeng Limo waktu malam dan siang tetapi kini kebanyakan kita mampu eleh sembahyang sang rajinnya wala da sembahyang apakah semuanya Oke gila cukup sado itu saja membuat sembahyang lesang rajin takkan baju di sandang kain tiba di surau curi tu balai itu karajo sepanjang musim itu nan banyak di zaman kini awala salih nande nyuwati baraputun dua batamula kanti Lay asana na jopuru oh indah dikaji Baitulay nyo kini Nanan kebanyakan berapa nyotaku ajo kalau berjalan Sembahyang dibuat tiru-tiruan indah babezo lentung bejo meja Mano sagalo andai dan tulanku janganlah sipai paniru-niru sipai paniru oh sipai cilako Dilo dilo odilay mirinyo sajo Tetapi di dalam malain isinya isi di dalam loyang timbago bungkunya gadang di dalamnya ampon Sangkula iyo malayu Sakirola iyo nyo chino O sipay la iyo paniru O janganlah iyo dipakai kuranglah iyo kini O kaganti lay andai-andai O bantu iyo si puluy Di tanah iyo madaray Dijadilah iyo kan bilal O abang nyo tidak pandai disuruh iyo kan imam Fatihah tak sanyulasay O jadilah iyo sarupo Si kalim lah iyo buhay O mamanjilah iyo nyo tahu O turunlah iyo tak pandai O jadilah iyo sarupo Si kalimlah iyo nyo buhay Di soal pengajian sakianlah dibaca Iyo sakian malah dulu dari kami lebadu Iyo sebagai lade sambuangan curito iyo nan putui cako dele sampang lade menyambang dele soal biaso Iyo biasola nan diadai Iyo biasola nan limbago Iyo layadai nan usang pusako Iyo lade nan lamo sekolenan lamo Nilayo kinila na latibo sambuangan de kami labadu dele sampang dari kami badu tolong nyo dengarkan saja
kininan ba itulah dek itu iyolah samunya to iyolai alek lah da kenduri iyolah dari nan siang cako siang cako iyolai alek nan rekan nambo iyo tuangku malin de nyobasa sanamu banajo ambola de galanyo iyolai sudahlah diresmikan diumumkan iyolai pas yang hari cako diumumkan hari cako dilayo untuangan kehidupan iyolai dalam rumah tanggo sailia iyolah desa mudia sarangku iyolah sadayuangnya sacio iyolah deba ayam sadaciang iyo bak basinyo dilayo malam lana kini malam nyokito jago-jago dibur iyo orang rumah tanggo iyo nansi pokok-pokok sajo iyo lay diibur jo silaway lay nyo dulang iyo lay kola di namonyo kito sudah ba irama lenyo pulo delayo tantula nanyo kami iyo ba irama lenyo pulo irama lenan apo nanakadiba o kiniko malum la nanyo kito jarang-jarang basuh di bari irama Jambi atau irama Lamuaro Bungo irama sungai berlian iyo kan jadi lenyoyu ikola nanyo kisah seorang jando ditinggal de suami iyo bali mulai anaknya karena oleh suami iyo lay alamaniangko anak nan ditinggalkan iyo lay banyak nyonan balimo tiap-tiap nyo anak balain-lain kandanyo anak nan paling tamo iyo maminta malioto anak nan nomor 2 balain lepintanyo anak nan nomor 2 minta kuliahnya kabulando anak nan nomor ampe minta iyo le oporeno anak nan paling bungsu agak balain mak kahandanyo di dalam inyo manangi gilo maminta apa baruju anakku ditinggal ayahnya maklah ditinggal bapak hidup di tengah dusun doma berlampu lah indah berminyak hidup di tengah dusun doma berlampu lah indah berminyak iyo itulah na bunyinya dari kami lebadu delay biarlah disakitkan Allah dicuba jua biar sakit biar jadi laino duo delay marilah na dituku gak sepatahnya duo delay tuku ala na jo tambah paragi anak piring sajo perai laino sajo delay padu alam-alam nangko irama terbaru terpopuler saat kini ko iyo tolong ladenyo ang biya ambon na manundo tapi jangan nan tua-tua baik ko salah lay tarimo salah ladet tarimo tolong dangalay kana sajo bila ingin melihat ikan di dalam kolam tenangkan dulu airnya sebening kaca bila mata tertuju pada gadis pendiam caranya tak sama menggoda darah lincah jangan dulu
senyum tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda muda. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar dulu dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Bila itulah bunyinya Dari kami lada berdua. Joko iyo dari kami olah jadi tu rasonyo. Jadi letu rasonyo lah dari kami lebaru. Tolonglah sambuang sesudah ikut jo buat rancang jo lagu iyo dan siro atau jo lagu siran takudo jo udin kuria kan jadi juo jo bocor halus kan jadi juo di Makassar pinonton iyo bahasa mau malumnya gitu sarang basuo iko bunyinya Dari kami berdua. kacimpo paminan mandi kunci ka paminan kato Mata lah dapat titih lai 20 mangato. nilai ko gara-gara dari kami nan baduo. Gara-gara dari kami berdua. Tapi jangan lejur sana baik ko salah tarimo. Janganlah terima tolong dan alaikan saja. Oh jam gadang di bukit tinggi talata di pasar ate. Saja dunia semakin canggih lah bisa main domino di dalam apel. Là gì đó hả?